Hola YouTube, estamos en un nuevo video. Vamos a hacer el video de cocinando sin ver, sin escuchar y sin hablar. Con acá mis amigos. Perdón si se ve mal, no estoy con mi celular. Bueno, lo vemos. Bueno, acá tengo los papelitos, solo son 3. No vamos a elegir tipo quién usa quién, tipo agarramos ya. Así que nada, los mezclo un cacho. Agarre quien quiera. A ver. Hola, ya me estoy poniendo las cintas. Yo sin ver, Yo sin escuchar. sin escuchar, yo sin ver la miope. Bueno, está bien. Bueno, listo, tenemos acá por ahí ya las cosas. Nada, vamos a tener que empezar. Yo, que soy miope, bueno, justo. Toma, Héctor. Llegó tu momento. Yo me pongo el antifaz. Bueno, es F9. Sí. No escucho nada igual. Ok, bueno, listo. Bueno, empezamos. Bueno, tenemos una sola guía que no puede hablar, pero otro no escucha. Bueno, que tenemos que empezar a romper los huevos, ¿no? Y los huevos estaban allá. Sí. Los huevos. Los huevos. No, así los rompo yo, al menos. Y yo hago. ¿Qué la cosa? Alguien me dice si se ve. Si se ve. ¿Cuántos huevos son? ¿2? ¿Cuántos huevos son? Que alguien me dé los huevos. ¿2? ¿Otro más? Siento que estoy tirando la cáscara. 3 huevos. Son 3 huevos. ¿Vendría la leche ahora? No. No. Pero, ¿qué tengo que hacer? Es poner la leche. Poner la leche. ¿De acuerdo? La leche. Acá. No sé dónde sacar. ¿Qué sirvo? ¡La leche! ¿Qué habrá pasado? Ah. Ahí va. Muevo, supongo. Huevos. Hay que poner la cosa. No hay que el coso de. Sí. ¿Qué ¿Está bien? hay que ¿Está bien? poner? ¿Qué hay que poner? Coti, ¿dónde estás? Hay que poner no, la harina no, ¿cómo se dice?
Ya eso. Pero... Déjame, lo pongo yo. O no sé si vos querés. Pero todo eso lo tenemos que mezclar con ahí, para que se mezcle bien ahí. Tiqui, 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 tiqui. Tiqui, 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 tiqui. Ahí está. Bueno, salió todo. ¿Qué? ¿Estás ahí? No. ¿Puedo lanzar una patada? Ahí con el... Revolver. Con el... Disparo, devolver. Con el... Bate, bate. Pero lo enchufa. Bate, lanzar. Colocar. En vez de tiki, Tiki tiki, bien. Revuelvo los ñoquis. No. Con el batidor eléctrico. En vez lo enchufas allá, o no sé dónde hay. Allá hay para enchufarlo, así lo haces más rápido. En vez de estar así. Tiki, tiki, tiki. ¿Qué? ¡Ayudara! Ah. Vos que la escuchás, mímica. O la entendés mejor que yo, ¿no? ¿Qué? ¡Ay, no sé! ¡Ayudara a revolver! Ok, revolver. Sí, Ayudo. sí. Listo. Ya a ver, fíjense, porque yo voy a perder con esto. Yo no puedo ver. No. Un poquito. Dale. Revuelvo un toque más. Tiene que haber por ahí el molde, que es el típico molde ahí. Si lo tenés ahí, joya. Estamos más lejos. Ahora hay que esto meterlo en el molde. Esto de acá, Sí. lo pongo. No, yo. Vos lo ponés. Sí. Vos, esto. Sí, pero vos mis ojos. Mis ojos. Vos léeme los labios. Vos sos mis ojos. Vos sos mis ojos. Yo. Sí, estoy sintiendo ese roto, pero bueno. En donde saqué esto tendría que haber un molde ahí. Harina, necesito harina. Harina. No sé, hacer la seña de Estoy harina. intentando leer los labios. Harina. Harina. Sí. Tiró.
No. Un poco más. Agarra, cierra, no cierra. No sé para dónde ir. Mejor. Ya. No. Ah, ahora falta ir al horno y ya está. ¿Qué no te parece que? Eso tengo las manos sucias. Apajoso. Listo. Vamos para armar el video. ¿Cómo se para el video? No, lo vamos a terminar. Ya está. ¿Ya está qué? ¡Nos ven el agua! ¿Ya está en el horno?